Hún snýr mér í hringi og ég er alveg á rúli svo rúletta. Vefur mér á fingri en því tómi tjón en hún púla það. En hvernig nær hún mér alltaf, hvernig getur hún kvarta þegar ég búin að gefa allt. Ég myndi tæmis á að sammyndi klæðan í brat en þá er það ekki lengur það sem hún þarf. Ef þú gefur mér sjens þá myndu ekki sjá eftir því. Ef þú á til eitt augnablik myndirðu eyða því mig. Ef þetta sinn er seinasta sinn vil ekki eiga það í mig. Ég vil ekki baka og hugsa tilbaka. Svo kjarnarka setur upp bóka feysið. Mér tekst aldrei að ná að lesa það. Já, bara hvernig hún nánga lætur mig alltaf langa fá að fikra mig aðeins æ. Ég gæfi gull græna skóa sem hún vill meiri nóg en þá er það ekki lengur það sem hún þarf. Ef þú gefur mér sjens hún myndu ekki sjá eftir því. Ef þú á til eitt augnablik myndirðu eyða því mig. Ef þetta sinn er seinasta sinn vil ekki eiga það í mig. Ég vil ekki baka og hugsa tilbaka orðin sem ég sagði aldrei. Ef þetta sinn er seinasta sinn í vasanum, hún var ekki hluta planinu. Illt í hjartanu þegar ég horf á hana lappa burt. Ef þú á til eitt augnablik myndirðu eyða því mig. Ef þetta sinn er seinasta sinn vil ekki eiga það í mig. Ég vil ekki baka